cawˬ ve, nawˬ chi hk'o hpu maˇ k'ai g'a kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ kanˉ te chehˇ cawˬ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ศาสนา maˇ heˆ. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui bon yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, a shu kuˬ k'o a shu aꞈ lehˬ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'a gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ lawˇ ki yaˇ geh chehˇ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw te leh, maˇ k'oˆ nawˬ maˍ piˇ k'o te ha lehˬ bon hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui maˍ piˇ teˇ cawˬ nawˬ chaw teˇ g'aˇ g'a ve teˇ hk'aˬ ma awˬ hk'aw hk'aˆ jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ htaꞈ k'oˆ bon yehˬ te bon lehˬ, shu cawˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo kaˇ laˇ laˬ leh ga piˇ, kaˇ miˉ laˬ leh ga piˇ hpu lehˬ, awˬ laˬ hpaˆ teˇ miˉ laˬ te leh ngaˬ hui bon yehˬ te chehˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ ca vuiˬ leh kaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ hk'aˆ jaˇ bon yehˬ nawˬ te loˬ k'oˆ yaꞈ. Ngaˬ hpu aˉ cawˬ nehˬ ngaˬ cawˬ ve awˬ taˇ te, miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ kehˉ hk'aˆ jaˇ ngaˬ bon yehˬ te g'a awˬ hk'oˆ. Lehˬ, liꞈ hpu hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ la ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma te ve le nawˬ, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu bon yehˬ hpehꞈ k'oˆ maˇ heˆ leh, lehˬ daꞈ ve kehˬ ve ha hpu bon yehˬ oˇ ve nawˬ teˇ maˬ g'a la htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ hpu shi kehˉ nawˬ awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve teˇ maˬ nawˬ g'a leh te a ve maˇ heˆ laˇ le, ha lehˬ bon hk'oˆ maˬ. Chaw ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e ceh caˇ leh chi hk'e ceh ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu ceh ha lehˬ leh, lehˬ chi hk'e ceh shaw hpoˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hpawˇ cawˬ awˬ hpawˇ nyi htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ ma lehˬ ha lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve co ha shaw hpoˆ loˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ k'o ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le chi htaꞈ ngaˬ hui lehˬ na g'a tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui aˉ poꞈ poꞈ pawehˇ chi teˇ maˬ cawˬ, oˇ yehˬ hk'aw maˇ chehˇ. Suhˍ nyi hk'a gaˬ ve aˉ poꞈ poꞈ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ le. Taˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve leh ca taˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi aˉ poꞈ poꞈ ve leh liꞈ hpu hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh hk'e maˍ laˇ le. Ngaˬ hui ve yehˬ yuˬ chehˇ htaˇ ceˇ, aˉ poꞈ poꞈ chi yehˬ yuˬ k'ai k'o ve maˇ heˆ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˬ teˇ hkui chehˇ ve aˉ poꞈ poꞈ hk'aw teˇ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ngaˬ yehˬ tehꞈ tehꞈ ve hk'aˬ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha gu taˍ ve yehˬ. Chi a law nawˬ ve oˇ chehˇ htaˇ nawˬ ve yehˬ chi hk'e g'a chehˇ a htoꞈ g'a aˉ poꞈ poꞈ hk'aw chehˇ ve tehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ hpaˍ le. Aˉ poꞈ poꞈ hk'aw chehˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ leh aˉ poꞈ hk'aw chehˇ htaˇ le, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh taˇ g'a shiˍ leuˉ tuˉ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Chi a law ngaˬ hui awˬ leh teˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ te le. Oˇ hkuˇ iˉ kaˆ awˬ leh teˇ htaˇ, awˬ leh teˇ htaˇ, yawˇ hui tcuhˉ tuˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ chiˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo a sheh chiˇ leh chiˇ mvuh tcuhˉ tuˬ k'aˉ ve htaꞈ ma le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve le, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve le, aˉ poꞈ ceh. Chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ yanˇ chi ve hteˇ ve cawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve tcuhˉ tuˬ k'aˉ le. Chi a pa taw teˇ hpaˍ nawˬ G'uiˬsha hpu htaꞈ chiˇ mvuh ve htaˇ, g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu chehˇ sha cawˬ sha teˇ ceuˬ le le, teˇ le nawˬ chiˇ mvuh ve aꞈ kehˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve venˇbaˆ awˬ pa taw, venˇbaˆ awˬ ta leh hkanˍ suh laˇ leh nawˬ moˍ naˆ awˬ k'ai tuˬ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ ceh kaꞈ nawˬ teˇ nyi le k'o chiˇ mvuh leh kaꞈ maˇ caˇ peuˬ. Lawꞈ jaˇ ve teˇ maˬ ceh kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ ve, leuˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve chaw shawˍ laˇ ve, daꞈ te ve chaw shawˍ laˇ ve le. Moˍ naˆ awˬ ponˬ teˇ maˬ ceh kaꞈ nawˬ nyi nyi miˬ hk'oˆ hpu shi yuˬ leh ca g'uiˬ ba leh, leh chi moˍ naˆ nawˬ ponˬ g'a leh, awˬ bon pa taw ngaˬ hui g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi aꞈ ceh kaꞈ teˇ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ ve htaꞈ chi hk'e te leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ ve k'o chi teˇ maˬ cawˬ chi hk'e ceh taˇ taˇ g'a piˇ k'o na, shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ le, shaw hpoˆ leh teˇ geh, aˬ htoꞈ ma taw shaw hpoˆ chehˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ hpaˍ ca leh biˇ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ ma le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo le, ka naˉ 16 te leh 17 k'o ngaˬ hui nyi htaˇ, chiˇ taˆ e ve awˬ yanˇ, chiˇ taˆ e ve awˬ yanˇ chi gaˬ la mehˍ, gaˬ la paˇ neˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ la ve awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ chaw hk'awˇ hk'a shuˍ te yaꞈ la ve, ve k'oˆ chi chiˇ taˆ e ve awˬ yanˇ k'o, miˬ hk'oˆ yaꞈ la maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ hpeˇ ponˬ la kaꞈ yaꞈ la ve le, kaˇ laˇ k'o rapture k'oˆ ve. Hk'e k'o, chiˇ taˆ e ve awˬ yanˇ chi teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui gaˬ la paˇ neˇ-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma chiˇ taˆ e ve awˬ lawn chi teˇ maˬ chi hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ le, ngaˬ hui shaw hpoˆ tuˬ ve htaˇ, miˬ hk'oˆ maˇ shaw hpoˆ le co ha teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma shaw hpoˆ chehˇ le. Lehˬ, yaꞈ nyi co ha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh ha lehˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ keu leh maˇ maˇ ngaˬ hui shaw hpoˆ htaˇ kaꞈ, oˇ hk'e shaw hpoˆ maˇ shaw hpoˆ k'o taˍ te le, nawˬ caˬ shiˍ hpoˆ peu-e tuˬ maˇ cawˬ la ve. K'a muiˬ hkawˇ k'ai le, caˬ shiˍ hpoˆ peu-e yoˬ ve, nawˬ maˇ cawˬ la ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo shaw hpoˆ ve biˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˍ piˇ paw la kaꞈ yaꞈ la leh a hk'a te tuˬ le, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, nawˬ leh chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ cawˇ ve chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ awˬ te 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 leh, G'uiˬsha chiˇ taˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve yawˇ awˬ piˇ awˬ mawˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw prophet le, aˉ po po ve bon yehˬ chi teˇ maˬ chi haꞈ caˉ daꞈ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ maˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ leh hpawˇ ve awˬ tcuhˉ leh k'awꞈ chehˇ a leh, ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ to paˍ kaꞈ awˬ sheh awˬ nu awˬ sheh awˬ nu hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha taˇ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co ha hpawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ leh hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a tuˬ chi a yeˇ jaˇ le. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a nyi maˇ uiˍ laˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui paˍ htaˇ k'oˆ k'ai le. Shaˍlonˍ teˇ hpaˍ paˍ cawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ 20 k'awꞈ te leh hawˉ hk'aˆ paˍ hpoˆ ve teˇ g'aˇ le le, aˉ po po bon ve gaˬ la. Yaꞈ nyi hawˉ hk'aˆ paˍ ceh k'oˆ gaˇ maˇ heˆ le. G'uiˬsha hk'a chiˇ mvuh puiˉ ve leuˉ leh hawˉ hk'aˆ paˍ k'o leuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve a cawˬ pa taw le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ a shu le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yoˬ le G'uiˬsha te ve. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ leh chi hawˉ hk'aˆ paˍ te leh, yawˇ miˇ ma te leh yehˬ k'a yawˇ yaꞈ ve maˇ heˆ leh. Chi a pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ chi awˬ viˉ paˍ chi a pa taw nawˬ caˬ suhˉ caˇ leh cawˬ la jaˇ htaˇ bon hkawˇ te na maˇ heˆ. Leh G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui k'awꞈ hkanˍ yuˬ a. Leh k'a meuˬ leh nyiˇ a k'awꞈ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ hk'e bon shinˉ yaꞈ la tuˬ ve. Chi a pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yaꞈ nyi le. Maˍlaˍhkiˆ maˇ heˆ, Zaˍhkaˍriˆ. Zaˍhkaˍriˆ ka naˉ ve 14 ka naˉ 16 te leh, 17 awˬ hk'aw lo le, caˬ suhˉ caˇ leh aˉ po po pawehˇ hk'e chi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, hk'aˬ ma maˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui Zaˍhkaˍriˆ 14 ka naˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ htaꞈ ca bawˆ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ sho k'ai kuiˬ awˬ nawˉ, cawˬ taˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui leh, aˉ po po pawehˇ g'a te ve ceˇ. Ehˉ 17, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve k'o, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, hpu shi mawˇ jeˬ caꞈ k'aˇ caꞈ shiˍ ceh k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ a, maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bon g'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le k'o, mvuhˇ yeˬ hk'e le yaꞈ la tuˬ ve awˬ pon, aˉ po po pawehˇ chi teˇ hpaˍ maˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o maˇ yaꞈ la ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi a ca caˉ daꞈ ve le. Aˉ po teˇ hk'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ te tehꞈ k'o, suh ve maˇ cawˬ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ suh ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o leh aˉ po po pawehˇ maˇ laˬ ve. Chi a pa taw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, lehˬ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ maˇ gaˬ nawˬ gaˬ la tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, chaw k'oˆ a ve law, aˉ po po pawehˇ chi teˇ maˬ yaꞈ nyi caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ maˇ laˬ ve k'o, oˉ k'oˍ maˇ ca pui la ve k'o, mvuhˇmiˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ yaꞈ la k'oˆ ve nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, chaw laˬ tuˬ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le yaꞈ la tcuh gaˇ laˇ. Oˇ hk'e aˉ po po pawehˇ hpehꞈ ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh laˬ leh oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh la tuˬ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui aˉ po po pawehˇ chi teˇ maˬ te teˇ taˇ ve k'o hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ le, teꞈ la dawˇ la pawehˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ nyi htaˇ Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 8 leh Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ 3 hk'awꞈ nyi htaˇ, oˇ Yawˇshuˆ co-e htaˇ kaꞈ maˇ te-a ve lehˬ, aˉ po po pawehˇ chi teˇ maˬ chi Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ te la ve yaꞈ nyi ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ te htaˇ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ kaˬ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, lehˬ hawˍ ve, lehˬ awˬ leh meuˇ ti caˇ ti dawˬ ha lehˬ ha k'a te ve, lehˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi aˉ po po pawehˇ caˬ suhˉ caˇ ve chi teˇ hpaˍ te htaˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ, oˇ yaꞈ nyi ngaˬ ceh bon naˆ k'ai, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a shuˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ lehˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ yawˇ hui bon naˆ k'ai tuˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, oˇ yaꞈ nyi ngaˬ ha lehˬ ha te leh na g'a tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh, Neˍhaˍmiˆ hk'e taˇ ve hiˉ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui nyi nyi leh oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ haˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, le oˇ kaˬ lo ti caˇ ti dawˬ ve pawehˇ te ve, ce yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ chehˇ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ ve tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ yoˬ. Hk'e te leh, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui geh k'ai leh, awˬ nyi oˇ ve daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ caˇ k'oˆ toˇ ve yoˬ. Hk'e te chaw oˇ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ lo k'oꞈ e leh, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te tuˬ ca k'awꞈ gu ve ceˇ. Yawˇ hui lehˬ g'aw maˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a peuˬ pa taw, a shu yawˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ shu htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ ve k'oˆ ve. Hk'e a, cawˬ hawˉ 13 te g'uˇ suhˍ nyi htaˇ, aˉ poꞈ k'o pawehˇ te htaˇ k'o law, Shaˍlonˍ k'aˉ, htawˇ k'aˉ, htaꞈ vaw k'aˉ, tcuhˉ pui k'aˉ teˇ hpaˍ ca tawˆ ve laˇ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ daw awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve aˉ poꞈ k'o te taˍ ve k'oˆ piˇ ve. Hk'e a, awˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon g'a-oˬ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ a ciˉ nyi a le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 maˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 1 maˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te ve hk'aw lo nawˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ, nawˬ hui, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'e le haꞈ yuˬ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ. G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'e le ceuˬ le ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Lehˬ yaꞈ hk'aˇ, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw sha te ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ ve caˬ chi yehˬ le, ngaˬ nyi ma awˬ gawˬ leh ceh ngaˬ naˍ k'oˆ ve, yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ pon shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve a shaꞈ. Lehˬ yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha bon g'a maˇ jaˇ k'o le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon chi teˇ maˬ haꞈ caˉ daꞈ g'a taˍ hk'e le, taˇ leh, lehˬ, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon kaꞈ taˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon hk'e le haꞈ yuˬ ve chaw nawˬ ceh g'a ve, leh shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, G'uiˬsha awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, a shaꞈ te ve taˇ ve k'awˇ nawˬ tcuhˉ caꞈ maˇ dawˇ nyi na. Lehˬ oˇ hk'e oˇ chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon hk'e le haꞈ yuˬ ve sha te lonˉ paˍ hk'e le. Lehˬ chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ te lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi g'a kaꞈ hk'a shuˍ, lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, lehˬ nawˬ geh g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu htaꞈ piˇ loˬ, piˇ laꞈ shawˍ te leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, nawˬ k'awꞈ g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu lehˬ te leh, ceˇ caˬ lehˬ G'uiˬsha taˇ viˇ teˇ chi pun teˇ pun te leh, oˇ ve G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Lehˬ nawˬ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ ve teˇ hpaˍ ga piˇ, ga piˇ tuˬ loˍ teˇ hpaˍ taˇ viˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ cawˬ. Teˇ geh shu ve co ha shaw k'oˆ leh, yaꞈ nyi ha lehˬ ve hpaˆ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ca shiˍ ca nawˇ ve shaw k'oˆ chehˇ hk'a shuˍ, co ha shaw k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve awˬ leh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ceh awˬ ca ve chi awˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ceh, ca la ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi teˇ maˬ hk'aw lo, tcuhˉ kuiˬ chi teˇ hpaˍ co ha hpawˇ hk'e na leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ ve yehˬ k'a gaˬ leuˉ leh awˬ bon naꞈ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ la ve tuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ leh, chi hk'e ceh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ pawehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui a hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ teˇ maˬ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve shu awˬ hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh, leuˉ leh co miˬguiˬ ve awˬ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ leh, iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ hk'a shuˍ, co ha teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ te leh ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ keu leh shaw hpoˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh ngaˬ hui g'a taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon te k'oˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ naꞈ laˇ co shi pawˇ jeˬ awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'awꞈ taˇ ve awˬ hk'awꞈ puiˉ tuˬ, shu awˬ bon ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh shiˍ kaꞈ laˇ awˬ bon uiˍ laˇ. Nyiˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ kehˇ htaˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ G'uiˬsha awˬ bon chiˇ naꞈ la g'a ve chaw yehˬ k'a teˇ maˬ le hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi lo nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ ce yuˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, a yiˇ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ bon daꞈ leh shehˍ hk'e laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ k'awꞈ chi a